karne ase. Moikhan kuntu jaga te ja ase, etu khan apni khan video te sai thakibi, sai kene etu jaga punchi se, etu jaga moikhan dikhi kena jane koile, kunba jani kena thaki koile, comment kuribi, comment tu sob manu la bi sabo. To moikhan enka hoi kena rasta te jai thakise, pahar khan bi ajikali rasta bana ase, to landslide khan bi pani gira time te bishi hoi. To view khan bi enika ase, enika jai ase moikhan to. Pahar khan la view to sabi, aru rasta condition na, jaga jaga te to olop bhal banai dise. Kunba jaga khan te to etia bi khotom hua nai, kam kuri ase manu etia bi. To age te sabi, etia terpal khan dali kena thaka tu hoile mati tu giri jai. Etu karne etu mati nagiribo karne etu dala la ase. Sabi side side te etu mati tu giri jai, pani giri dise koile bishi. To etu hoile Peren town la view ase. Moikhan bi etia bi bishi dur jabole ase. Aru yate speed limit bi 20 te jabi ase, kile U turning khan bishi ase, rasta chutu ase, gari khan bishi ahi thake, etu para aste jabi koi ase, nijor safety karne manu eman bukhi kena ase. Peren town te pura sabi tu view khan tu pahar tu aru ghor tu as nakobi. Mosam tu bishi bhal ase, thanda ase. Ena hoina moikhan Peren town te pura aru olai jaise, olai kena ja ase, ja ase. Hoile kuntu jaga te ja ase, apni khan jaga, etu jaga jaise koina comment kuribi. Rasta bi eman chutu ase, rasta tu eman dangor bi nohoi, hoile aste jabo lage eneka ase. Etu turning pa tu, U turning pa tu, achanak te pura gari ahile control kuribo napare, to aste jai kena ahibole. Ahi kena ete aru check post, kunba plain manu khan ILP nabuka khan ke aji jabo nadibo koina duri asile, to last te kotha kurina student ase koina gate tu khuli dise, eneka koina moikhan jai aru olai jaise etu para. Olai kena ete ekta bridge bi pabole time punchi ase, bridge tu dikhi jaise. Eneka koina nodi bi dangor ase. Etu bridge tu pani tu na solid ase, pani thanda ase aru clean, pura sapha jaga ase de. To moikhan la destination tu punchibole ase, etia olop rasta chutu ase. To aste aste nami ase, kile hoile manu gari te borta ase, etu para jor jale nahobo, speed para jale nahobo. Pathor khan bi ase, jungle khan bi ase, manu la matha satha khan te lagibo pare. Etu para aste nami ase, nami ase. To eneka sabi yate bamboo koa nishina bamboo khan matha te lagi kena moikhan tu jaga punchi jaise etia tu. Phale nodi sabi ekdam neat and clean sapha ase. Moikhan la age dusra manu khan ahi kena tai khan bi kunba tu gusol kuri ase, kunba tu ene jaga sai ase, selfie khan loi ase. Etu nodi par kurise koile tate bi jaga bhal ase. Tate bi ghor khan ase, bhat sabji pakai kena khabole pare. Moikhan la team khan toh punchise koina kunba toh video kuri ase, kunba toh halla bishi kuri ase. Oh, etu teacher toh tai direction di ase, bahar te manu najabi, chokra chokri mili kena. Te sob thakibi, ekelogte enjoy kuribo, sabji khan pakabo, bhat pakabo, khabo, gosol kuribo, jabo, eneka kena thaki ase. Etia moi nodi te ahi kena ase, pani bishi sapha ase, jaga bi sapha ase. Aru etu pani sabi bishi thanda ase de pani tu. Etia tu moikhan tu bhat sabji pakabole ready kuribole ase, kunba tu khuri bhanga ase, kunba tu sabji khan kati ase, kunba pani buki ase, kunba murgi halal kuribole karne rukhi ase. Miya duijon thaka karne upai nai, tai khan la niyom tu niyom kuribo lage, nohole tu nakha hoi jabo. To tai tu etia pani kiman ta anise, ki ki anise, etu sai ase ekbar. Hoile gari te thaki jale aru nohobo. To ete murgi sobji to hoi jaise, squash boil khotom hoise. Etu hoile gahori mangso bi ase, murgi bi ase, dal pakai ase. Bhat tu number one ek class ase. Paka manu karne bishi thank you, bhal para pakai dise. Ekjon manu tu plate dholai ase, tai bhat khabole shuru hobole ase koina ready kuri ase. Etiya manu khan sob round kuri ase, etiya bhat khabo koi kena manu ke rukhi ase, sob manu ahi kena ekelote khai lobo koi kena rukhi ase. Oh, tai tu dikhi kena video kuri ase koina bishi bhal bhal like kuri koina. Kunba tu olop sorom para face bi luka ase. Etiya sorom khabole eku nohoi. Tai tu bhuk lagi na finger bi kha ase. Etu duijon tu video kuri ase na bishi khushi pai kena thaki ase. Mota khan tu kote jabi phone tu sabole ase, game kheli ase. Ekjon la tu phone tu nai te manu la matha tera kurina sai ase. Etu khan tu upai nai, phone nathaka khan ase, ene khara kuri ase. Manu ke sai ase kun ki kuri ase. To bhat sabji hoise koina sob manu ahibi kha shuru kuribo, khai lobo koi kena mati ase. Kele moikhan aro dusra jaga te bi jabole ase, photo session khan thakibo, flower khan thakibo, etu karne phot phot jabo lage, nohole time bi 3 enika hoi jaise. To etu Stephen ke juice khile ete. Tenga moikhan bhat chat khai kena khotom hoise, moikhan ete video de ekya 3, 3 baji hoi jaise. To etiya dusra jaga aro jabo, jai kena etu jaga sabo, waterfall khan ase koise. Etiya season bi eman bhal nohoi, pani sukha ase, etu para olop jai kena sabo keneka hoile bi. Sob manu gari bahar te boise, etu bacha chutu tu matha ghurai kena vomit lagi kena tai bitor te bobole kuri ase. Etu chutu bacha ase dibo lage, aru moikhan la driver sahab tu ekdam sorom para ase, selfie kuribo koi kena phone e kuri ase sorom para, kile koile back side te tai la back side te chukri khan sob borta ase na, sabi ne ene. Etu para tai sorom para phone selfie nakuri na tai phone e kuri ase. Phone nahoile bi upai nai, tai sorom lagi kena sai. Aru etiya moi tu manu sob uthi ase, back side la dala tu laga nai, nohole manu giribole bishi chance ase. Etu para moi tu lagai di ase. Aru bus tu jungle jai kena ki karne ahi ase etiya, deri hoi ase koisile tai karne. To moikhan tu enika center te bamboo bandise, nohole manu gari ja time te capside bishi mare na, to ekta side sob jai jaise koile to gari bi giribole chance thake. To eneka moikhan etu kuntu jaga ase koile to etu bi manu guess kurina comment kuribi. View to na solid ase, aru pura garden garden, jaga to bishi sapha ase, letera to nai to nai. Eneka kurina age te etu kochu kheti tu ekdam sai, chukri para selfie kuri ase. Tai etu chashma tu hoile sunglass tu hoile hangama te pala. Tenga manu khan tu sob age age jaise, moi tu piche piche ase. Tai duijon tu jai ase. Kunba video sai kena bhal lage koile like, share, subscribe khan kuri dibi. Ete selfie loi ase. Ahi kena moi video kuribo koile permission loise, "Thik ase, thik ase," kuri koi ase. Sorom nai na, enika hobo lage. To etu manu toh kote kote hoile video te toh camera frame te ahibole mon jai, kote para bi ahi jai najane. Tenkena moikhan etu sobse ucha jaga te jaina view lua te ase, foggy foggy, eman bhal para nadekha ase. Weather toh bishi bhal ase. Manu sabi kunba sweater dali na ase, kunba half pant, tate bi sai photo session. Etia toh olop din bi andhara hoi ase, ret diri hoi ase, aste aste etu jai jabo kina aru moikhan sob wapas gari te ahibole kuri ase, gari te jai jabo. Bishi time rukhi jale kunba khan la baba ama khan bi call kuribo pare etu para. To video bhal lagisile like, share, subscribe kuri diyo. Good night.